Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Lamet guru longkam teron ningkan krisi karli arni dong mukak ahithialong chikimopon. Karbi lamet amai dong mukak aro atum patir pipon si dong mukak ahithialong kedo lamet guru longkam teron akumlin along bongkrok pen milur met hekpen chardom chardipon si dong mukak karbi lamet amai aro ahin pen chardom chardipon lapen mohamaya constituency MSC lunsing teron ahin pen pusidami lamet guru longkam teron akumlin along chikimopon si chardom chardipon si dong mukak longkam teron amaro along mai pedopon lo. Nepi alam neching hon chenampu athepi en ponsi karbi lamet amai tiripi ahin pen kapin khat pon ateng ahawartin arotin lamet guru longkam teron aphan chikimo ponlu dong muka karbi lamet amai aro meiphu robindra rongpi ahin pensi lamet guru longkam teron akai alamu sitame thanpon inut pinsola pen banket homsor lo tum rakia hormu pen pulis ari dengka chingnang Raju Dwara Osi Khotkhoti SI UB lapen Ari Sanghotum lapen C20 CRPF bukajan kematum cherabdun pen naka checking asai kedeng pon ahut ada por phai sirkep apor malom ihum bus registration number AS21C 9306 along kiri kakuruk pon ahut inut sarda rao pua bang phi abang along pen home cap sabun ahom along heroin RD 129.34 grams police atum long pon lu sarda rao arta inkoira truck ahem officer colony lamding pusi pangthek pon long Apithula so Sardarao along pen statement mate birta long thupen John Das APS SDPO bukajan pen Jalin COC Khotkhoti lapen Aris Sanghola pen Dimapur East Police Station atum Cherabdon pen Dimapur along Hotel New Ken room number 312 lapen 311 along kiri kakuruk asai dengpon thupen inut pinso lapen banghini arlo so along homni heroin RD 28.14 grams long ponlu Lakaching nang check banke thomatum lake Dulon Mojumdar artaing kora truck ahem lamding M Hasi Arta Plikebrapli Ahem Thingba Manipur T Rabina Lana Arta Thongkebra Troxy Ahem Khamson Karong Manipur Pusi Police Atumpen Pangthek Ponlong Kado Kawe Pangrom Pen 157.48 grams heroin long ponlo Dulon Mojumdar along pen Iho Motor AS06D 6199 Tami Police Atum long pon News Desk Report KARBI ANGLONG News Was signifying korake thom arni ingdeng ke thom manja press krungching sayamai kangnipon kedam tanganing kan suri hini rain kore si phai kunia chiklo nifying korake thom arni sengponlo hala sahut mei phuar pulake dile phansi chedon sarpen pek ponlo lapen puthot arpu chelar ponsi meiphu mongol singingti kongchon bang probinson kroatuma phansi arpu kimi pek ponlo okay third executive kangni amai pedo polo tasela bangso third executive amai kangni along ये तुम दास संसुरे लम चिंगवाई पेन कि दाम टांग कौन मा कितलेम नाम नंजी लबंग सुके पपले नाम दे थे कि पपले नाम टोंग थे अन मन पुथा पपले नाम जी फांसी पिनी चिंगवाई चिंगसा पलो दासे लान पाड़ा ako कि दाम टांग होत के प्रेसिडेंट और पुका दोगे चे बैक एट लॉन्ग से तमे प्रेसिडेंट अबंग साइलेंट दो बागलो अलंगली कॉपी अनिंग कोई पटोंग नहीं तो मारा बंग सो मारा प्रेस लैब आ मेंबर्स लो अनफान कितना नाम फ्रॉम लोने लबंग ची दरो सिता मेलांगली फंडिंग को दाम लपुगाली Alalita ina side ko kai po amasi ni to ningkan play ina rang long ke foundation data apport ana lebom lo abala masi ni to kidam tan 22 arni second executive pangni lo hala so se ni tum chingwai lo je ilitum la president cabinet president salede pen ke kamiklam ke chok chelo apen ke kamiklam ke lapon ki claim dam nangji long pen ke claim dam mune det po la pen pine kisung ke bolong so tame kachirap men kachirap pon thek det po la so members to ben la bang so alam thewan lo wan pe si ilitum hala bang so arni machi litum arpu bang president la pen secretary la pen ke papleng nangji lo litum larpon lo la pen hala bang so arni ke larpon dam tong dik thedim lo an ke ako pini si litum larpon lo na si nilitum pini isi executive la third executive lo arpu ke papleng abangela lo president la non manja press club lo ningkan hini aboha phan president ke pangni pon mate president ke pacho pon ke lili phansi jong pon lo lili men la ke morsing thi la pen ke general secretary la bang ke provincial cro la polang lian lo general secretary lo la pen ke vice president la bang ke amerson be la polang lian lo la pen ke akwa dun thu a vice president la bang ke enrojit teron la pen ke AGS joising senior AGS adun AGS la bang ke prodip from part
Vosik ni phaing kora nerkep arni lower habjan BJP ke kroi asar pimar atum MSC tilotoma hasno aphan kachoropon. Lapen EMR putami pipon vek je aphan choning ripon. Kedam tanga hu dhon siri ke aphong tinta EMR puke pilo lapen longdun lo. Sita songja sarpo mate candidate ka henwa jok pini dimasa pupe karbi pupe dhon siri arat khaido anta kaching thorpu abangke avedet lo. Sita nona songja sarpi mate candidate abang phi abangke ket hek ser lapen rada phan khai langdam de pen kelang paching barthek abang phi si hailo. Lapen nili dumta ning arong parpik anlo. Lasinon kemesen a candidate a hutsi EMR pusita mesen arpu pekpon nangji pusi Dr. Tuliram rong hangaphan habjan BJP ke kroi asar pi maratum choning ripon. Nilituma aphan setami akiro lapen karcho nilitum pilo tasi alang lilong kedami aphan setami apor chilong le nilitum dak lawar habjan sarpimar hoi pen setami nilitum kam jam barikha por setami kam jam dukok ajoini pen ama nilitum alang lilong setami dam thekthi der lo lasi dak media hoi pen jofa si nilitum akiro pajir iglo lasi nilitum rat pen ingwai ponsi la nilituma phan chotoy don lo lasi rat pen nilitum pahai det lo la dak la dhon suryang kang pen nilitum pahai det lo lasi sar Dr. Tuliram rong ha phanta chuningri padikrim lo nilitum aphan akime IEM nang bak piponsi nilitum aphan la dhon suryang kang ko anne akiduk akisung atum phanang lang ponpo pusi nilitum chuningri padikrim lo sar Dr. Tuliram rong ha phanta Vosik ni phaing kora Troxiar ni Balipathar Masgao ahavar along Department of Agriculture KARBI ANGLONG Autonomous Council atumpen pedicrop cutting sokkerot asai keding pon along Bukajan Circle Agriculture Department develop marak AEA lapen sumbong ingti AEA atumpen si sideng ponlo Bukajan ADO Circle Department of Agriculture atumpen hawar arat atumaphan saike klem kache paduk ajoini bina aya sok Masgao arat aphan sok chorot chibilong lo pusi Masgao ahawar develop marak AEA atumpen birta nangpidun bina aya sok ningkan arjonta tikime bang so sok angjin kelong chiri sialong mun ingkoi akijom ave asok chili ni ingkora hini ke parlote enang so sok jiklo jonthom asok pusi pachinipon Lapen Bukajan ahawar arve ke jang kang arpen ajok penang an aradatum suri hini raingko recipen ingkora hini aningkan kheti ka choklem longwangwe pen akhim ke thur ahawar si ke ong Bukajan Circle Agriculture Department Audit Fukon ADO Devlu Marak AEA Tom Singh Teron AEA Sumbong Ingti AEA Loren Timing AEA atum Methang Agriculture Department at Sai Kacheklem Kemesen pen ajok penang ana hawar arat atum pen Agriculture Department atum pen Sai Keklem Kemesen ajok Varsai ahai Chodeng Dunlong Lopuse hawar arat atum pen Birta Ribdunlong